Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, secara khusus man banta kita kerina serayan Tuhan. I bas paksa enda seh ka kita i bas sermon perpulungen jabu-jabunta, guna kita erlajar tole i bas kita ngangkai sura-sura Tuhan. Maka mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man Tuhan i bas kekelengenndu si tetap ialoken kami seh paksa enda. Sebab keleng ate Tuhan si mpengasup kami guna tetap kami banci erlajar kerna sura-sura Tuhan secara khusus i bas bahan sermon perpulungen jabu-jabu kami si bakal ilakuken kami bas minggu si reh enda. Pengarapen kami, Bapa, Kam si erkuasa arah kemahenndu si mabai sermon enda, rikut pe ras kekelengen kami si ndengkehkenca, gelah tuhu-tuhu banci angkai kami kerna sura-sura Tuhan, jenari banci ka pe arah sermon enda kami banci guna nehken pelayanen kami nandangi kerina perpulungenndu. Kam Bapa si ngajari kami, gelah alu bage termulia gelar Tuhan i bas sermon kami sekali enda. Bujur Bapa, ertoto kami bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Kitab Keluaren 19 ayat si pemena seh ayat 8. Keluaren 19 ayat 1 seh 8 nina Kata Dibata bagenda, Bangsa Israel i Deleng Sinai. Berkat ka nge bangsa Israel i Rapidim nari, jenari i bas wari si pemena i bas bulan si peteluken, kenca ia enggo nadingken Mesir seh ia kerina i gurun pasir Sinai. I je ipajekkenna me kemahna i teruh Deleng Sinai. Jenari lawes Musa ku datas deleng e njumpai Dibata. Ilebuh Tuhan ia i datas deleng e nari, janah isuruhna Musa ngatakenca man bangsa Israel, kesusuren Jakup bagenda, "E maka idahndu kai si Kubahan, enggo idahndu kai si Kubahan man bangsa Mesir. Idahndu ka pe kuga kam enggo Kutatang-tatang seh i jenda jumpa ras Aku, desken rajawali maba anak-anakna i datas kabengna. Genduari adi ikutkenndu Aku, janah ipatuhindu perpadanenKu, e maka kam jadi bangsangKu. Kerina doni enda Aku empuna, tapi kam me jadi bangsa pilihenKu. Sada bangsa si nggeluh man gunangKu saja, janah kam me jadi imam-imamKu." Kenca si e nusur Musa i Deleng Sinai nari, idilona pulung kerina peminpin-peminpin bangsa Israel, janah ikatakenna man peminpin-peminpin e kai si enggo iperentahken Tuhan man bana. Jenari jelma si nterem ngaloi ras-ras nina, "Nggit kami ndalanken kerina si ikataken Tuhan." Si enda isehken Musa man Tuhan. Terjeng jenda pengogen kerna bahan perpulungen jabu-jabunta. Kekelengen Tuhan, si jadi tema man banta i bas minggu enda, e me jadi imam-imam Tuhan. Visi GBKP e me jadi aron Dibata si maba pasu-pasu man doni enda. Alu bage maka iarapken kerina ngawan perpulungen ras anak-anak anggota GBKP jadi teman Dibata i bas ndalanken dahin i bas tengah-tengah doni enda, secara khusus i bas ndahiken dahin tritugas gereja. Kita igelari sebagai imam-imam orang percaya, bangsa si ipilih sikerajangen Dibata, janah ibereken Dibata kepercayan guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Enda banci sibandingken kari i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 9 seh ayat 10. E maka, i bas tema PJJ-nta sekali enda, kita ibabai guna ngidah sejarah uga ndube Dibata enggo milih bangsa Israel jadi bangsa pilihenNa, janah ituriken ndai bas natsta jadi imam-imam Dibata. Renungen PJJ-nta minggu enda, kekelengen Tuhan, ncidahken kerna perdalanen bangsa Israel i bas tanah perbudaken i Mesir nari, janah Enggo 3 bulan bangsa enda i bas perdalanen, e maka seh me ia i gurun pasir Sinai. Janah i bas ingan enda me bangsa enda ngadi, kenca bage maka ibahanna kemahna, janah lawes Musa guna njumpai Tuhan i datas Deleng Sinai. I bas perjumpan Musa ras Dibata i Deleng Sinai lit piga-piga perentah ras pesan si ibereken Tuhan man bangsa Israel erkelangken Musa adi sidah ndai i bas renungenta enda. Si pemena, uga Dibata nuriken kerna perbahanenNa nandangi bangsa Mesir si ndube mperbudak bangsa Israel, i bas Dibata enggo mereken hukumen man bangsa enda, janah si ilakoken Dibata e me mereken tulah 10 man bangsa enda. Si peduaken e me nuriken kerna perbahanen Dibata si enggo ilakokenNa nandangi bangsa Israel sendiri. Uga Dibata enggo mereken pembebasen, engkawali, ngarak-ngarak, memelihara bangsa enda sepanjang kegeluhenna, mulai kin i bas tanah perbudaken nari, seh ku bas paksa si e bangsa enda enggo seh i bas tanah gurun Sinai. Janah adi nulih mulihi kita ku bas sejarah perbahanen Dibata sepanjang 3 bulan kalak enda i bas perdalanenna, icidahken uga Dibata enggo mereken pemeliharan i bas bangsa enda ngepari Lawit Merah, ibere Tuhan pangan manna ras leto, ibereken Tuhan binangun api sanga berngi bage pe binangun embun sanga ciger wari, mereken kemenangen man bangsa enda i bas memerangi bangsa Amalek. Kekelengen Tuhan, simbol si ituriken Dibata ndai kerna kai si enggo ilakokenNa nandangi bangsa enda, adi siperdiateken ikatakenNa desken rajawali maba anak-anakna i datas kabangna. Adi siperdiateken piga-piga ituriken kerna simbol perik rajawali enda i bas Pustaka Si Badia, guna ncidahken lambang kekuaten, kebijaksanaan, kewibawaan, keteguhen ras karakter pribadi si visioner. Simbol indung rajawali banci ka pe iartiken sebagai gambaren Dibata si engkawali ras memelihara anak-anakNa i bas ngalaken bade ras tantangen nggeluh. Bage ka pe simbol rajawali enda melala ituriken i bas mitologi kuno Arab, bangsa Arab, si igelari Rahama sebagai simbol kebujuren ras keleng ate. Kekelengen Tuhan, si peteluken si banci siidah kita e me uga Dibata nuriken kerna pembaharuan perpadanen man bangsa Israel, bagi si enggo ndube ipadankenNa nandangi Abraham. Nina Dibata, adi bangsa enda ngikutken kerina kai si iperentahken Dibata man bana, patuh nandangi undang-undang Tuhan, bangsa enda jadi bangsa pilihenNa, Dibata empuna dingen nggeluh guna Dibata, dingen jadi imam-imam Dibata. I bas Pustaka Si Badia, bagi sieteh maka imam e me kalak si enggo ipilih Dibata secara khusus guna erdahin i bas Rumah Pertoton Tuhan, si akhirna banci kari sidah ipilih e me kaum Lewi. Imam ertugas sebagai pemimpin ibadah, menjadi perantara antara umat ras Tuhan, bage ka pe i bas nehken korban persembahen, njagai kebadian Rumah Pertoton, bage pe njagai kebadian rumah, kebadian umat Tuhan ntah pe bangsa Israel, gelah tetap nggeluh i bas undang-undang Tuhan, bage pe ngajari kerna undang-undang ntah pe Taurat Dibata. Tentu si maksudken i bas konteks pemilihen bangsa Israel jadi imam-imam i bas nats renungenta Kitab Keluaran enda mengacu ku bas pemilihen bangsa enda sebagai bangsa si ihususken, i bas bangsa-bangsa si deban nari, bangsa si badia si ipilih Dibata guna jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa si deban. Si peempatken, Musa mpeseh perentah Tuhan man peminpin-peminpin bangsa Israel, janah bangsa Israel pe nggit berkomitmen guna ndalanken perentah Tuhan. Teridah maka ikatan perpadanen si ilakoken Dibata nandangi bangsa enda e me mabai guna setia i bas ndalanken sura-sura Tuhan. Jadi, proses bangsa enda ipilih Dibata jadi imam e me proses guna mabai bangsa enda semakin nandai Tuhan, nandai sura-surana, gelah alu bage maka bangsa enda ngasup tetap erberita ncidahken perbahanen-perbahanen si mbelin nandangi bangsa-bangsa sekelewetna. Kekelengen Tuhan, i bas renungen perpulungen jabu-jabunta, teridah maka Dibata enggo memilih bangsa Israel jadi imam-imam si nggeluh, si ihususken guna Tuhan, guna jadi pasu-pasu, si harus setia ndalanken undang-undangna. Tentu, sebagai kalak si enggo ipilih, kita pe enggo ihususken Kristus guna jadiken kita sebagai pasu-pasu nandangi bangsa si lit i tengah-tengah doni enda. Kita enggo iselamatken Kristus, janah sebagai kalak si enggo iselamatken, tanggung jawabta tentu saja erberita kerna perbahanen-perbahanen Dibata si enggo sialoken, bage pe si saksiken i bas Pustaka Si Badia nandangi sekelewetta. Kita enggo ipilihna jadi aron Dibata, guna ndahiken dahi-dahin pelayanen i bas peken anggurna, bage pe guna jadi pasu-pasu man doni enda. Kita enggo ipilih Dibata jadi imam, bagi si kataken si pemena ndai, kita enda kerina e me imamat am orang percaya. Kita ipilih labo erkiteken kehebaten ras kiniulinta, tapi semata-mata erkiteken perkuah ate Dibata. Alu bage maka lit tetap iketen perpadanen si harus sipatuhi, si jadi komitmenta sebagai kalak si enggo iselamatken, e me nggeluh setia man Tuhan. Keselamaten si enggo sialoken e arus tetap sipegeluhken i bas kegeluhenta. Alu njagai kebadian nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Bage pe ertanggung jawab i bas ersaksi kerna kiniteken ras i bas kerina dampar kegeluhenta, kita ngasup ncidahken kemulian Tuhan, subuk i bas keluarga, pendahin, bage pe sekelewetta. Tentu labo mesunah i bas mengemban tanggung jawab jadi aron Dibata e. Tentu melala kal tantangen si harus ihadapi kita, sebab misi si ibaba kita e me kap misi Dibata. Janah kerina tentuna tujunna guna kemulian gelar Dibata. Tantangen i bas doni nari tuhu-tuhu mbelin si hadapi kita, baik secara internal si rehna i bas dirinta nari, bage pe tentu si rehna i luar dirinta nari. Banci saja tantangen enda erkite-kiteken kita la ngasup nimbak sura-sura dagingta, sura-sura doni enda. E maka kedungenna kegeluhenta, perbahanen pengerananta jadi batu antuken nandangi sekelewetta. Atau misalna mungkin erkiteken tantangen-tantangen erbas pendahinta, i bas ekonomi si terpuruk, atau mungkin tantangen-tantangen erkiteken kebiaren-kebiaren si rehna i bas doni enda nari, atau mungkin saja erkiteken kesehaten ras si debanna. Kekelengen Tuhan, tapi tek kita adi kita enggo ipilih Dibata jadi imamna, tentu kita pe iperlengkapi Dibata. Bali ras Dibata ndai tetap mereken pemeliharaan pengkawalina nandangi bangsa Israel, tentu man banta pe tetap iberiken Dibata pemeliharaan ras pengkawali e. Kita tetap ipengasup ras iperlengkapi alu gegeh si rehna i bas Dibata nari, gelah alu bage makana keimamenta enda tetap teridah, labo kabur ia. Keimamenta enda banci tuhu-tuhu ncidahken bahwa kita enda ngasup ndalanken tugas ras tanggung jawab selaku aron Dibata i bas meritaken perbahanen-perbahanen Dibata. Kita terus-menerus iproses. Gelahna tuhu-tuhu ngasup nandai Tuhan alu payo, e maka ngangkai kerna perbahanen-perbahanen si mbelin janah meritakenca man sekelewetta. Si beritaken kita e tentu labo misinta, labo kerna dirinta, tapi kerna Dibata. E maka, kunekenca misalna mungkin lit pengalaman-pengalaman rohaninta pe, tah mungkin erbage-bage pengalaman kiniteken si lewati kita, fokusta tetap uga Dibata tuhu-tuhu tetap erdahin i bas kegeluhenta. Gelah alu bage maka doni enda pe reh ngasupna ka ngidah bahwa memang tuhu-tuhu Dibata e erkuasa i tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, tantangen ula erbanca kita surut i bas mengemban tugas si enggo ibereken Tuhan. Pindo tetap gegeh gelah Ia si mperlengkapi kita. Janah tentu sehubungen ras Paskah kekeken Kristus. Adi Kristus pe enggo ndube menang naluken dosa ras kuasa kematen, bage ka me pe kita sebagai kalak si enggo ngaloken keselamaten dingen tek nandangi kekeken Kristus e, kita pe imenangken i bas naluken sura-sura dagingta, sura-sura doni enda, janah ngasup nggeluh setia man Tuhan. Tetap jaga dirinta bahwa kita enda e me kap imamat am orang percaya, si tuhu-tuhu raduken radu ras Kristus, erdahin guna kemulian gelar Kristus i tengah-tengah doni enda. Jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo dengkehken kami bas paksa enda, pengarapen kami maka Tuhan si mpengasup kami guna ngangkai kerna katandu enda, gelah mbages tuhu-tuhu pengertin kami, maka kami enda enggo ipilih jadi imam-imam Dibata, si mengemban tugas jadi aron Dibata i tengah-tengah doni enda. E maka selaku serayanndu, tuhu-tuhu kami ngasup guna ngelakokenca, jenari katandu enda pe banci ka ipeseh kami man perpulungenndu, gelah perpulungen Tuhan pe ngangkai maka ia pe rikut ras kami e me kap imamat am orang percaya, imam-imam Dibata, si ikut pe mengemban tugas jadi aron Dibata, meritaken perbahanen-perbahanen Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Bapa, jadilah kata Tuhan enda nteguh i tengah-tengah kegeluhen kami, ipegeluhken kami pe i tengah-tengah kegeluhen tep-tep wari. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin.